Bienvenue dans ce guide technique sur le Bolun ji-colocado. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons parler d'un problème assez fréquent, un bruit bizarre émanant de votre appareil. Ce bruit peut être causé par divers facteurs, comme un composant usé ou mal fixé, et il est crucial de s'en occuper rapidement. Si ce problème n'est pas réparé à temps, il peut entraîner des dommages plus importants, rendant votre Bolun ji-colocado inutilisable. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince à épiler, et un peu de pâte thermique. Maintenant, passons à la partie technique. Tout d'abord, nous allons ouvrir l'appareil en toute sécurité. Assurez-vous de travailler sur une surface propre et sèche. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil, puis avec précaution, soulevez le couvercle à l'aide du tournevis plat. Une fois ouvert, localisez le composant qui semble défectueux. Généralement, il s'agit du ventilateur ou d'un moteur interne. Vérifiez s'il est bloqué ou s'il émet un bruit anormal. Pour extraire ce composant, déconnectez les câbles avec précaution à l'aide de la pince à épiler, en notant leur position pour le remontage. Retirez les vis qui le maintiennent en place, en faisant attention à la force que vous appliquez pour ne pas endommager le circuit imprimé. Une fois le composant défectueux retiré, remplacez-le par le nouveau en suivant l'ordre inverse. N'oubliez pas de reconnecter tous les câbles exactement comme ils étaient. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Ensuite, refermez le couvercle de l'appareil et revérifiez que toutes les vis sont bien serrées. Une fois terminé, testez l'appareil pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruit étrange. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à maintenir votre appareil propre et à lui donner un bon entretien régulièrement. Évitez de l'utiliser dans des environnements poussiéreux et assurez-vous de ne pas bloquer les évents de ventilation. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.